yn iaith Gymraeg, mae'r iaith Saesneg mwy concrete. So mae fe'n gryf yn y procedural, mae pawb yn gwybod beth yw'r genre. Mae wedi gweld digon o detective stories yn America a fan hyn, so mae'n gwybod fe mae police fod i siarad y gilydd. Wel, does dim myth fan'na dydy yn yr iaith Gymraeg. So naill bod ni'n creu fe, neu ni'n ysgoi fe. So mae nifer o benderfyniadau wnaethon ni'n neud yn y fersiwn Gymraeg, byddai'n wahanol i'r fersiwn concrete Saesneg. A fi'n credu bod y fersiwn Cymraeg mwy, wel, fel Cymro, byddwn ni'n gweud ond mwy, fi'n credu bod e'n mwy agos ateb, mae fe'n mwy, like y plwyfo mewn ffordd dilornus, ond mae fe'n mwy, poetig, mae fe'n mwy barddonol, mae fe'n mwy wario cryfder y peth, so felly mae'r cyfieithiad iaith o Saesneg, sgrifennes i'r penodau yn Saesneg, a wedyn addasu fe mewn i Gymraeg, ond mae yna wahaniaeth cryf fi'n credu rhwng y ddoi fersiwn. Mae Saesneg yn concrete a mae Cymraeg yn naturiol mwy mythic, sy'n diddorol iawn mewn yn y genre yma. Well y bod ddim yn meddwl bod e'n mythic o gwbl, ond y cyfuniad o cymeriad sydd ddim yn gweud lot, dyw e byth yn gwenu, a'r tirwedd a'r wildernessing, mae fe'n gweithio'n farddonol iawn yn Gymraeg, a mae fe'n tyna bach mwy Kentucky Fried Chicken yn Saesneg.